Дзӕуджыхъӕуы фембӕлдысты ӕфсӕддонтӕ, интернационалисттӕ ӕмӕ Афганы ӕдзард ӕфсӕддонты мадӕлтимӕ. Республикӕйы 1468 цӕрӕджы алы адӕмыхӕттыты ӕмӕ уырнынады минӕвӕрттӕ 9 азы иу мӕй ӕмӕ 19 боны хъӕбатырӕй тох кодтой. Скъоладзаутӕн радзырдтой хъайтарты тыххӕй, сӕ ном сын хъуыды кӕнӕм фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Мадзаларазджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм фембӕлдтытӕ пайда сты фӕсивӕды патриотон хъомылады. Уыдон дӕр дзы зӕрдиагӕй архайынц. Фембӕлды кадджын уазджытӕ систы Уӕрӕсейы Федерацийы хъайтартӕ, ӕфсӕддон службӕйы ветерантӕ, быцӕутӕ иуварсгӕнджытӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон организациты минӕвӕрттӕ. Ӕмбырд сарӕзтой республикӕйы архивы службӕ ӕмӕ Афганистаны ветеранты цӕдисы республикон хайадимӕ иумӕ. Мы очень рады, что работа по патриотическому воспитанию молодежи становится целенаправленная, что она проводится регулярно. И вот сегодня гости, которые к нам придут, они являются живым примером того, как нужно относиться к своей родине, как нужно любить родину. И надеюсь, что это будет еще один немаленький вклад в патриотическое воспитание подрастающего поколения.